Kä wä lät kä mi jiääk. Ɛn ɛmɔ ŋa̱th ɛ ɣöö kän kɛ rɔ pal piny. Tekɛ kɛ riɛk kɛ mi la cuali dec Ethiopia ŋot ɛ bä, kän kɛ yɛ päl. Kän kɛ yɛ päl ŋot ɛ ba ya tɛk. A tɛk diɛn ti thi̱n thawal go̱o̱r kɛn gua̱a̱m bi kɛn kathara la thi̱n. Kä nɔmɔ a wi̱dun ti cuŋ thi̱n. Yɛn wäri diaal. Ɛn ilɛ ɛrɛ mi ɛ jɛn gua̱a̱ tekɛ thi̱n at the moment dee diɛn tëë thi̱n. Duŋ ci ɣɔk kɛ yɛn ɛ ti dɔ̱ŋ la duɔɔr a gäi. Dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛ ɣöö bikɛ ben, dee yɛn ɛ ŋa̱c ɛ bikɛ ben. Gua̱thkun diaal cäŋ yɛn kɛ dee yɛn dɔ̱ŋ rial kä thi̱n, dee yɛn dɔ̱ŋ dun jak i̱ ja̱ bi yɛn ɛ ruɛt dee every day. Dee yɛ ben jäk kɛn mi wä kɛ wä ben. Nɔmɔ jɛn naan ɛ go̱o̱r ɣöö bɛ ŋa̱c ɣöö kɛn ŋot kɛ ka bini. Bikɛ ben kɛ ɛn tam ci kɛn ruɛt kiɛ ci kɛn ŋa̱c ɣöö ci wi̱dun i̱ cɛ rɔ pal piny, cia wi̱dun i̱ cia rɔ pal piny. Bikɛ ben ba yɛ pärä kä kɛn ɛn gua̱a̱th mäni kɛm ni dhaat mäni thar pa̱a̱m ɛn gua̱a̱th bi kɛn yɛ pärä kä thi̱n. Nɔmɔ kɛl. Message dɔ̱diɛn bä wen ni kä kumɛ Gambɛl. Message ɛmɛ bär ci kɛn thurbil näk cieŋ i̱ thurbil dec ni. Thurbil ɛ i̱ kɛn ɛ waŋ. Thurbil ɛmɔ ta̱a̱ jɛ tekɛ riɛk. Ci riɛk de jɛ ben. Ma ci riɛk de ben ɛ täämɛ cuɔl kɛ jɛ. Cuɔl kɛ jɛ ɛn thurbil. Ruac ɛn daanɛ cä liŋ ci ben kä gua̱a̱mɛ. Ca wä thurbil. Ca ciek cɔal ɛ al Mister Umɔt, ɛ la kuäär Gambɛl, ca jiö ba bia thurbil col kä bia nɛr ca näk rɛydiɛn bia col. Täämɛ, wa cɛ warɛgak, cɛ ka̱m gal luaar ɣɔn. I̱ banɛ kɛ col kɛɛl. Banɛ kɛ col kɛɛl kɛn ti ji̱ bär kɛ yar. Thurbil ɛ näk kɛn kɛ nyieth. Duŋ kumɛ. I̱ bi Nuääri ɛ col kɛ bär kɛɛl. A ruac ɛmɔ cɛ ben wanɛ mɛ kä ma Nuääri diaal ɛ ɣöö ruac ɛmɛ ɛ jɛ ruac ɛnaan ɛ tekä Gambɛl ɛn tɛmɛ. Ca gal luaar ɣɔn ca ka̱m warɛgak i̱ banɛ tɛtɛ col. Bi Nuääri cuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Gaari yɛn ji̱ Gambɛl duŋdun wi̱dun mɔ la yɛn gaari lɛlɛ lɛ ker gaari cian yɛn ɛlɔ̱ŋ. Ruac ɛmɔ mɛrɛ jɛ diel guec. Ɛ tɛmɛ warɛgak ba yio̱o̱kun ba ŋuɔ̱k kɛn diaal. Ba thurbil ëë ci bär ɛ näk kä dëëcni. Kɛn nɛy kɛn ɛ näk ba kɛ col. Bi yɛn cuɔ̱ɔ̱r thi̱n yɛn Nuääri. Kä lɛ kɛn ya näk ca yɛ mɔ col. Yɛn Nuääri ca yɛ mɔ col. Mi lɛ kɛn ya näk kɛn bär ca yɛ mɔ col. Näk kɛn ba̱a̱ni te gaat thi̱n. Näk kɛn ɛ diaal la wi̱i̱ni yɛn. Tëëkɛ wä ki̱n mi ca mɔ lat ni ɛn bär lɛ kɛn ɛ kɛɛr thi̱n. A walɛ mi ci kɛn thurbil kumɛ wä näk. Ci kɛn a wä näk thi̱n. Dee yɛ wä jiök bia cuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Gaat Nuääri duŋdun thuɔ̱k. Ji̱n gal luaar ɣɔn ɛ wä dee riɛn nhɔk. Yɛn gal thiec gal luaar ɣɔn. Mëë dan ëë nööŋ ɛ jɛ, mëë nööŋ ɛ jɛ gal luaar ɣɔn, mëë nööŋ ɛ jɛ kɛ thäŋ kuey. Thäŋ kuey tëë cɛ la̱t ɛn cɛ kɛ nɛn. Kɛ ti ciɛ kɛn ti wëë thi̱n di. Ɛn gal luaar ɣɔn. Tëë kɔn ëë lo̱k kɛ thäŋ kuey, bɛ thäŋ kuey ram mi jiääk rɛy nath. Ɛ kɛn ti wëë thi̱n di tɛmɛ. Ci yɛn gal luaar ɣɔn dee nhɔk wä bär nɛnɛ. Ci yio̱w kɛn ɛ la̱t nyiethä dee Nuääri cuɔth thi̱n. Kua yio̱w Nuääri wä ŋok i̱ cuɔl kɛ duŋ bär. Gat ɛn duɔ̱ɔ̱r. Kɛn kuŋ mi cia rɔ woc thi̱n mi cia thil luɔt thi̱n. Ŋu lɛ yɛn ɛ thi̱n. Mi ca kumɛ bär mi thilɛ yɛ luaŋ, thilɛ yɛ riet, ciɛ ji̱n ti kɛ riet. Dee al mi thok dee yɛ wä jiök nɛnɛ banɛ tilɛ bär ka lät kɛ nyieth. Bia kä col yɛn, bia cuɔth thi̱n yɛn Nuääri. Gaari nɔmɔ thuɔ̱k Nuääri, lɛl yɛl liŋ nɔmɔ. Mi ken yɛn a liŋ ni wä liɛŋ a yɛn tɛmɛ nɔmɔ lɛtdɛ. Laŋ nɔm tuac ɛŋu ɛn ciɛn i̱ liŋ dhaat nɔmɔ la gɔ̱r yɛ ciɛ gɔ̱r pan ciɛ nyɔk gɔ̱r walɛ ɛŋu little news bɛ mukɛ la lat iɔ. Wala ɣa̱ŋ ɣɔ̱ŋ kɛ ram mi lat kɛl mi ciɛn liŋ dhaat. You have a little news. Little news ɛŋu ciɛ thok lɛ li̱th mi gɔaa bä mɛn dee liŋ duɔ̱ɔ̱r bä. Kä ŋu bi bä ŋu ku bi lɛ wuɔr thi̱n ɔ kä pälɛ. Gaŋ rɔ raar. Ciɛ kɔn gɔ̱r nɛ ni kiɛn ka̱n ɛ wä liŋ ciɛ gɔ̱r cieŋ i̱ ka̱n ɛ liŋ ciɛ nyɔk ɛ gɔ̱r ɛ tɛn thok lɛ liŋ ɛ gɔ̱r jɛ dhaat ciɛn ɛ liŋ. You have a little news. Little news dee ciɛn ɛ ŋäc dhaat ɛ ya ɛ lat in liŋ wä jɛ dhaat. Thok lɛ liŋ ɛ mith ɛnɔ. Like, okay. Anyway, ya lat ɛ dun nɛ mɛ lat ɛ. Ɛn nɛmɛ ɣöö ciɛ kɔn gɔ̱r cäŋ ɛ jɛn kua̱c ilɛ nyɔk ɛ jiök ɔ. What do you mean you have a little news? What that mean? Kɛ thok lɛ liŋ that. Ciɛn ɛ liŋ that. Ɛn ciɛn ɛ liŋ kulu kulu. Ciɛn ɛ liŋ. Gari mi lɛl yɛn liŋ yɛn ɛ tɔ̱ lɛl jɛ lɛ guic ɛn ɛmɔ. You have a little news. What that mean? Ɛ jɛn ɛ yɛn ji̱n gat luaar ɣɔ̱n. Nɔmɔ dili ɛ guec. Dili ɛ guec kä ɣöö nɛnɛ nuɔ̱ɔ̱ri cikɛ dee cuɔt kä ti yier bärkɛ. Ti yier bär min mɛlɛ kɛ nuɔ̱ɔ̱ri anɛ ka̱n nuɔ̱ɔ̱ri mɛ col. Walɛ mi ci kɛ rɔɔdiɛn rom wek ɛ riɛk kɛ kumɛ. Kɛ kumɛ, decni ci kɛn nyin decni wä yar. Kä ca wä ba kɛ cuɔl walɛ ci nuɔ̱ɔ̱ri dee cuɔt thi̱n kɛ ɣöö gat luaar ɣɔ̱n ŋäcni ɛ te ri Anyuak kɛ Anyuak zone. Te nuɔ̱ɔ̱r kɛ nuɔ̱ɔ̱r zone. Mi walɛ mi yär kɛn nyin naath kɛ nyieth ci nuɔ̱ɔ̱ri dämɛ te thi̱n. Gaat duun wun ɛ kuäär ɛ puc gaari. Kuäär dhaat wä leŋ wä jɛn a walɛ mi lɛ raar rɔɔda cɔɔl ɛn kuäär ɛŋu mi lotdɛ. Ciɛ ji̱n kuäär kɛ nɛɛkun i̱ nuɔ̱ɔ̱ri ɛŋu la dualkɛ, ɛŋu la dualkɛ ram mi ruac kɛ kui̱ nɛɛni kiɛn ɔ. Ji̱n ɛ ji̱n kuäär mi ti ciɛ muɔɔr ni nuɔ̱ɔ̱ri mi la dualkɛ yɛ kä ti kɛ ciɛ muɔɔr ni nuɔ̱ɔ̱ri ɛ leŋ. Mi ɣöö dee yiɛn kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri, dee inäk kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri, dee ŋu lɛl kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri, ŋot a gɔw kɛ ŋɛn te diaal ɛ tɔ̱. Mi te mi jek ji̱ kɛ kui̱ wec ŋot a dee ji̱ jek bä kä thil riɛk i̱ te thi̱n. Mi woc bä dee i̱ woc dee nuɔ̱ɔ̱ri diɛn ɛ nööŋ. Bi ruac i̱ dum i̱ ci lat dee riɛl lat dee i̱ woc mi la naath ɛ woc kɛ kɛ ɣöö ci thuɔ̱k lat dee i̱ woc. Diri wä dee ŋa̱c ɛ ɣöö mɛ woc kɛ plan ɛ ɣöö cɛ cuɔ̱ŋ kɛ ruac mi thuɔ̱k. Dee ŋot ba i̱ remember. Ɛn ɣöö ji̱n bi yɛn ti ciet tɔ̱tɔ̱ ku la ɣɔk thi̱n ti moc nuɔ̱ɔ̱ri kɛ thaarɛ ku raa la bä i̱ nööŋ ɣä kɛ kui̱ nuɔ̱ɔ̱ri kɛ luɔt ŋu. Yɛn nuɔ̱ɔ̱ri yio̱o̱kun ɛ tɛmɛ. Cuarɛ bär luäk kɛ cut kä ti yɛr kɛn kɛ nyieth kɛ ɣöö bär mi lɛ kɛn a näk nyin nath ɛ nyieth. Ca nyin nyieth ɛ diɛn ca dee wä col. Cɛ ji̱n kɛ luaar wä nɔmɔ mi wiɛ wä ja la̱tkɛ bɛ ji̱ yar rɛy nuɔ̱ɔ̱ri. Nɔmɔ mi wiɛ ja wä puc i̱ bi nuɔ̱ɔ̱ri bi kɛn nyin bär ti lät kɛn kɛ nyieth kä lɛ kɛn nuɔ̱ɔ̱ri a näk lɛ kɛn thuɔr biɛli a näk. Te nuɔ̱ɔ̱ri rɛydiɛn kä ka̱n kä mɛ col. Ɛn täämɛ bi gɔaa ni Gatluak Tut kä yɛ yɛn te diaal ɛ ti mi cal ɛ guic ɛn täämɛ bi gɔaa ni Gatluak Tut. Kɛ gua̱a̱m tɔn mi a ben ba jiɔ a bi̱i̱ bi na rɔ alɛ Gatluak Tut ben kɛ ɣöö Gatluak Tut ɛ jɛn cal ɛ guic cier ɛ jɛn la wut ɔ kɛ ɣöö tëë cɛ kɔn la̱t. Ca jɔɔc ɛ ɣöö raan la nyin kua̱r lät i̱ bakɛ nɛn. Cɛ rɛ ruac ɛmɛ yɛn ji̱ Ethiopia. Ɛ täämɛ ca warɛgak mi ken tha̱a̱ŋkun ɛ liŋ. Ca warɛgak ca ka̱m Gatluak Ruɔ̱n ɛ täämɛ ba yio̱o̱kun ŋok kɛ ɣöö col yɛn thurbil ëë ci bär näk kä dëëcni kɛnɛ tëë ci kɛn kɛ yar cuɔlɛ kɛ kä wa yɛn nuɔ̱ɔ̱ri bia cuɔ̱ɔ̱r thi̱n. Cɛ almithil cɛ warɛgak cɛ ka̱m Gatluak. Ɛmɛ bia duun kä guic kɛ guecdun. Mi bia cuɔt thinɛ bia col ba kä naŋ kɛ buɔ̱m. Kɛ ɣöö yio̱w tekɛ kä ɛn la ka ŋuɔk kɛ gua̱a̱ ka̱pɛ kɛ thi̱n ba yio̱o̱kun ŋok col yɛn nyin bär. Ti ci bär nyin nyieth a la̱t thi̱n. Kä na̱kɛ yɛ gua̱a̱ mɛ bär a ka nuɔ̱ɔ̱ri yɛn ni jɛ. Dee ra thuɔ̱k ɛn ɛmɔ. Tɔ̱tɔ̱ kɛ kɛn kɔn kä Ethiopia kä Gambɛla kɛn go̱o̱rɛ ɣöö bä la nhiamdun. Ɛ duŋ bär ɣöö kɛn ka kä ilɛɛr dee diɛn ŋotdɛ ɛ ready ba ya attack any time, gua̱a̱th ɛn gua̱a̱th bi kɛn attack, bi kɛn attack. Thar Faam ɛ wäneth, ɛ wäneth. Gua̱th diaal ɛ kɔn dee ca la̱t yɛn ɛ wal. Mɛni Luel Toot, mɛni Pul Dɛɛŋ, mɛni Bɛ Bɛthäp, mɛni Tarpam, kɛn gua̱th diaal mɛni 30 minute, kɛn gua̱th diaal ɛ tɔ̱, wi̱cdun ɛ cuŋɔ. Kɛ jɛn duŋ kä yio̱o̱nikun ɛmɛ wa col yɛn nyin bär ti ci kɛn kɛ yar ti. Tɔ̱tɔ̱ mɛrɛ lät thi̱n guɛcɛ kɛ gɔaa. Ɛ latdun ɛnɔ. Ɛ mɛn dɔ̱diɛn ji̱ Töny tekɛ ko̱r mi di̱i̱t ji̱ Tuɔ̱ny, ko̱r mi di̱i̱t in Lual in ci kɛn, cɛ nɛy ti 37 ci kɛn kɛ näk. Ca wec ca waŋ nɛy ti 17 tekɛ 103. Ko̱r in Lual ca wec cua̱th kɛɛliw kä ŋot ɛ wek ɛ wä. Anyway, it's good. Kɛ kumɛ Kiir cɛ fail. Kumɛ Kiir cɛ fail. Täämɛ cɛ gɔaa. Ko̱r a kut ɛn ɛ jɛn thi̱n. Ko̱r a kuɔn ɛ jɛ raar. Ji̱ ram mi tekɛ macdu kiɛ ti kɛ movement du. A ko̱r a wä raar. Kɛ wec cɛ da̱k. Wec kuanɛ jɛ kɔn däk banɛ jɛ kulɛ rol. Kuanɛ jɛ däk banɛ jɛ kulɛ rol. Ma li̱th jɛ yɛ ner pay ben. Wäl mɔɔr. Duɔl ma tuɛt. Wec da̱ŋ ni jɛ. A däk a bɛ wä kɔr banɛ yɛ kun nyɔk a rial kɛ komi dan ci yɛ wec. Min te na thi̱n te ci yɛ wec a lar yɛ wec gua. Thilɛ mi te thi̱n. Ɛ täämɛ in ja̱a̱ŋ cɛ kɛ ku dhal bä dhaadu mëë dan lɛ kɔn ɛ wee ja̱a̱ŋ, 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 ɛ täämɛ yɛ kɛ ku dhal dhaadu pa̱nykiɛn. Thil wee ali ja̱ŋ a tɛmɛ cɛ ku bɛc dhaatu kä nɛy diaal dhaatu kɛ ɣöö ɛn wec mi thil yio̱w ti ka̱pkɛ, wec mi tëëdi, wec mi cäŋ i̱ wa cir na ruac. Ɛn buɔth ɛn näk na bɛ jay kɛ tuundɛ ci wec ɛ da̱k. Ɛn ja̱a̱ŋ puɔ̱nydiɛn ɛ tɛmɛ ci lɛ ŋuäni kɔn, ci lɛ ŋuäni kɔn ɛ tɛmɛ. Ɛn täämɛ Tuɔ̱ny wi̱ni mi walɛ ja thi̱n ko̱r wek ɛ wä mään täämɛ. Ko̱r wek ɛ wä mään täämɛ ja thi̱n. Ko̱r mi di̱i̱t. Kä a wek ɛ wä. A wek ɛ wä. A wä ni jɛn kɛ wä. Kɔn Nuääri. Cua nɔ dan ni jak ji̱ lɔɔrä. Kɔn Nuääri täämɛ ŋuan ni ji̱ lɔɔrä. Kɔn ɛ te yan a lät cärkɛ mi cɔal i̱ luɛɛt luɛɛt. Ŋäc kɔn luɛɛt luɛɛt. Amä kui̱ luɛɛt luɛɛt. Kɛ luɛɛt luɛɛt da cua̱ŋ rɛy lo̱cni, thäär lo̱cni, lo̱c ɛmɛ duŋ ta̱a̱ thi̱n dee pua̱a̱n ɛn bɛ kac lo̱c ɛmɛ, bɛ kac lo̱c ɛmɛ, bɛ kac lo̱c ɛmɛ, bɛ kac lo̱c ɛmi. Ci di̱t ni ruacdan kä la̱t ɛ lät kɔn. Ci di̱t ni ruac ɛ lat kɔn kä la̱t ɛ nden ɛ lat. Mi jɛ kä Nuäär rɛɛny ɛ baŋ, rɛɛny ɛ baŋ. Gaak kɛ mäni mi cɛ dee luäŋ ɛ leni. Ɛ täämɛ jɛn ta̱a̱ te kɔn thi̱n. Mɛ ram mi mäni min daan in cɛ luäŋ, cɛ luäŋ ɛ leni. Bɛ wä wäni thi̱n nɛ mɛ ciɛ jɛn. Kä cɛ luäŋ ɛ leni. Jɛn canɛ wä thi̱n nɔ. Duŋ ci raan ɛ kulɛ luäŋ ɛ leni, bi na kulɛ wä gaak, kä ciɛ kulɛ la̱t. Derɛ gɔaa, lakin la gaak ina kä ken yɛ luäŋ ɛ leni. Nɔmɔ ni ɛ ji̱n di̱t puɔ̱c kä ruac ji̱ raan. Lam na puɔ̱nynɛ, kɛ wä mi ken luäŋ ɛ leni cu rɛy ri kɔŋ wa̱a̱ ri̱i̱ri, kä ken yɛ luäŋ ɛ leni. Nɔmɔ kui̱c puɔ̱nyä kä kɔn. Ram mi la ruacɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r luäŋ ɛ leni. Bɛ na kulɛ wä jiök nɔmɔ ciɛ jɛ la̱tdɛ. Ɣän ŋa̱cɛ la̱tdɛ cɛ kɔn lɛl inɛ. Bi Nuäär jek. Ɛmi ruac thi̱n kui̱ ɛ luɔtdɛ. Kä bɛ na wä rɛny, bɛ na wä rɛny, bɛ na wä rɛny. Kä mi la̱tdɛ kui̱ ɛ luɔtdɛ. Kenɛ mɛ la̱t bä dhaatu. Mi ca wä thieckɛ jɛ kɛ history du mëëdan ni mëëdan ni ku kɔn mi ku na te yɔ. A curi ku te niɛn kɛn wä ni dhɛ ŋu ɛ cu cɛ dee mɛ lat. Ko kɔn te kɔn kɛ background ni. Mëë pith na, mëë pith kɔn, ni ci kɔn pith baaŋ nɔnɔ, pith kɔn dhɔran. Bä kɔn dhɔran. Kä di na rɛy ni yäŋ raan ku jiö ber wanɛ mɛ ber meri yɛ mɛ lar nɛ ŋu mëë dan nɛ ŋu curi ŋu lɛl cɛ dee mɛ lar. Curi kɔn di ni bɛ wini mëë thilɛ jɛ ciɛ dee mɛ lar kä bɛ na rɛny, bɛ na rɛny bɛ wä däk. Ciɛ yɛn däk dhɔran nɔmɔ ni. Can rɔ yuɔ pa̱a̱r kɔn diaal Nuääri kɛ ri päär kɛ diaal. Te wec mi ji̱ kɛ mɔ pa̱a̱r kɛ diaal. Cia mi jɛ wi̱c. Canɛ yɛ mɛ jek ro̱o̱l mi̱th wec mi ci ji̱k ɛmɔ pa̱a̱r kɛ diaal kɛɛl ca mɛ jek witness. Thilɛ cieŋ mi tɔɔn mi luth cieŋ mi di̱i̱t. Thilɛ wun mi tɔɔn mi luth wun mi di̱i̱t. Inɔnɔ. Thilɛ ram mi luth ram ɔ. Kɔnɔ kɔn la̱nɛ kɛ bum kɛ wä bi dhɔran bɛ gɔaa ci kɔn bi nhɔk ni wä banɛ dɔŋ. Banɛ dɔŋ atikä. Banɛ dɔŋ ko̱o̱ri. Banɛ dɔŋ li̱th. Banɛ dɔŋ wurä. Kɔn nɛmɛ banɛ yɛ moc kɛ pek. Banɛ yɛ moc kɛ pek bɛ mal thuɔk. Ko kɔn yanɛ tekɛ 35 years. 35 years from 91 to now. Te kɔn ko̱o̱ri kɔn wäri 35 years. Go̱o̱r banɛ yɛ moc kɛ pek. This time banɛ yɛ moc kɛ pek. No more than ni wä bi na te dal dal kɛ ti ciɛ 35 years at all. Canɛ baŋ la̱t kɔn wäri. Thil mi canɛ achieve thin. Kä ci kɔn a go̱o̱r bɛ rɔɔdɛ nyɔk wä nhiam dhidɛ. Banɛ jɛ moc kɛ pek. Duɔl a moc yɛ pek mi teri la mi teri yɔ̱a̱c kɛ nɔ kɛ run mi ca moc pek kä cɛ thuk kä cɛ teti. Ɛ täämɛ ja̱a̱ŋ ka thi̱n ci nyieeny kɛ jɛn guiy yɛn nyieeny kɛ kui̱ wawdiɛn mi nyieeny kɛ jɛn guiy yɛn tëë tëë ti waŋ. Mäni kɔn banɛ ko̱r tɛɛr ko̱r tɛɛr ni jɛ kɛ ɣöö bi wec ba mal la̱th gua̱a̱ la̱th yɛ thi̱n. Ba wec ba la̱th gua̱a̱ la̱th yɛ thi̱n kɛ ɣöö wec mi ciɛ wec. Ciɛ jɛ wec ɛ go̱o̱r kɔnɛ ciɛ jɛ wec ɛ cuc kɔn ɔrɔ wec ɔ. Cuɛ yɛ cuc kɔn dɔr ŋäc kɔn kɔn ɛ ti ci cuc ti ci wä dɔr ti tɔ ŋäc kɔn. Kui̱c ram mi ken wä gua̱n ti ci na wä jal thi̱n. Ɛ jɛn kui̱c ɛmɔ te nɛy ti ruac lɔrä te kui̱c kɛn gua̱th ti ci na wä jal thi̱n. Ɛ wec ɛmɛ nööŋ yɛ bɛc. Ca mɛ cɔl walɛ South Sudan. Ciɛ South Sudan mi gɔaa. Ɛ South Sudan mi nööŋ ɛ bɛc. Mi banɛ lɛl kɔn movement ni ka thi̱n cikɛ gak te kɔn kɛ movement ni diaal. Te kɔn kɛ movement ni diaal kɔn wä ciɛ a i̱ wä la movement kärɔa te kɔn kɛ movement ni ti ŋuan. Ma go̱o̱r ni kɔn diaal, go̱o̱r ni kɔn diaal. Ta̱a̱n go̱o̱r. Ram ŋuan ŋuan wä jiäk ma ben a luäk. Ay ɣöö täämɛ cɛ kuthɛ mi jiäkä. Cɛ thil ŋɔaani ku kɛn gaŋ ni rɔ ni kɛ waŋdiɛn kuak täämɛ ku kɛn mac ni kɛ kɛ buɔ̱m yɔc kɛn ko̱r kulɛ wä tɛɛr bi kɛn ŋɔaani kulɛ wä jiäk thilɛ luäk. Ɛn a te go̱r mi wëë te ram wä ŋɔaani wä mɔm piny. Ma banɛ kɛ tɛɛr ko̱r. Kuɔmɛ tɛɛr kɔn, tɛɛr kɔn kɛɛl kɔn diaal. Palä nyin ti lɛ kɔn lɛ kɔn ka lɛl yɔ mi ca lɛ tɛɛr ram mi jɔɔc inɛ ba wee i̱ ram ɔmɔ i̱ ŋu. No. Kɔn diaal go̱r kɔn wee mi tëëk mi ci raan ɛ jek derɛ nuɔ̱ɔ̱ri luäk kɛ jɛ. Mi tëë mi ci raan ɛ jiäk kɛ ciɛ wä mɔm piny ciɛ nööŋ mi juɔ̱ɔ̱c ni wut mi cɔal i̱ Kiir. Diɛw diɛ nhɔkɔ ni diaal. Thil ŋɔaani täämɛ diɛw jɛ mi ci raan mi cɛ te ti ci jɔɔc ɛ täämɛ ti ca nööŋ. Nɛn kɛ kɛ puc ɛ tɛrɛ kɛ ko̱r mi gɔaa diɛw dee lɔcdun tɛth yɛn diaal. Ciɛ dee mi wä mɔ ciɛ a i̱ ɣöö i̱ cɛ Kiir bi joc kɛ ɣöö Kiir ka̱n wä bi jɛ joc ram kɛl mi tëë ram mi ci rɔɔdɛ lɛ jiɛc ɛ täämɛ jɛ duɔ̱ɔ̱r jiäk kɛ joc ɛ Kiir diɛw jɛ dee yɛn ɛ nhɔk ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö pek kɔn i̱ ram mi joc Kiir. Thuɔ̱ɔ̱dɛ ci kɔn thilɛ ŋu ba joc ɛ ŋak, thilɛ ŋak mi ca lar. Pek kɔn kɛ ram mi ci duɔ̱ɔ̱r jek kä joc ɛ jɛ. Ɛ bɛ moc riɛk, ɛ bɛ ko̱r bɛ gɔaa tɛɛr, ɛ bi yiey naath wä piny. La Kuoth känɛ nuɔ̱ɔ̱rä känɛ kɛ cak baŋ. Känɛ kɛ cak baŋ ba yaŋ ni kɛ ɛ naath. Kɛ kumɛ nɛmɛ. Nööŋ yɛ tëëdɛdan. Nööŋ yɛ tëëdɛdan kä bɛ luny tëëdɛdan. Nööŋ yɛ tëëdɛdan kɛ ɣöö jiäk ni kɔn thi̱n. Kɔn dee kun a welcome kä kɔn dee jiök na kɛn kɔn dee nhiam dee kɔn li̱w thi̱n. Kä bɛ luny ni tëëdɛdan. Ca jek tëëdɛdan kä bɛ luny ni tëëdɛdan bɛ wec kulɛ gɔaa. Ca bi wec ɛmɔ bi mɛr gɔaa kä luny tëëdɛdan. Ala Kuoth ja lät. Kuoth kenɛ nuɔ̱ɔ̱ri pal pɛn. Kuoth kenɛ nuɔ̱ɔ̱ri pal wi̱i̱c. Nuɔ̱ɔ̱ri. Bok kɛ kɔn rɛn nhiali dial ŋu lät kɛ ti jiäk, lät kɛ kɔn jiäk. Ci wut jäŋ kula jɛ lapdan. Ci jäŋ kula jɛ lap ëëdan ko mɛ dee na kä jɛ lap nɛ jɛ lap mɛ kuna lɛ cieŋ jiäk. Ɛ tääŋ ci jäŋ rɔ ben jiäk la wut la jɛn jɛ lapdan ciɛ jɛn. Mɛrɛ li̱em nɛ mäth Kuoth bɛ kɔn luäk. Kuoth bɛ kɔn luäk. Kɔn wä thilɛ mi canɛ dui̱r. Thilɛ mi canɛ dui̱r Kuoth. Wecɛ mɔ mi la wa tëë nɛ di ci mi gɔaa la̱t. A kɔn dee Kuoth kɔn mal luäk a kɔn kɛ ɣöö kuän jɛ kɛ tɛɛdɛdan. A kɔn ëë nyuun a kɔn ëë kun a welcome a kɔn dee kɔn li̱w ni kɔn. Kɛ ko̱ri wecɛ mɔ wecɛ kual wee tëë kɛ country. Kɔn li̱w ni kɔn thi̱n. Cɔ kɛn Kuoth kɔn pa̱r wec ja lät. Ja lät. Kɛ wec a wä ɛ la mi thiec jɛ. Ɛ jɛ a locɛ kɛ ya da ɛn ɛ ta̱a̱ thiec ɛ di̱i̱t ɛ thiec yɛn ɛ jɛ yɛn diaal i̱ bi in Kuoth ɛ luäŋ nɛy, Kuoth ɛ luäŋ nɛy. Ja liŋ tëë liŋ jɛn ji̱th ɛ cɛ thi̱n liŋ ɛ yɛ ɛŋu mi go̱o̱r yɛn ɛ yɛn wä. Jɛn tëë liŋ, tëë liŋdun ɛŋu mi go̱o̱r yɛn ɛ. Soon bɛ kɔn loc. Ja liŋ, ja liŋ, liŋ a kɔn. Ɛŋu mi la nuɔ̱ɔ̱ri, ɛŋu mi cuc kɛnɛ, ɛŋu mi cuc kɛ kɛnɛ, ɛŋu mi cuc kɛ kɛnɛ. Soon bɛ kɔn loc. Ɛn täämɛ. La Kuoth nyin kɛ bäkɛ kɛ taamni. Nɛmɛ banɛ jɛ thuk. Kuoth bɛ kɔn luäk banɛ jɛ thuk. Walɛ, walɛ banɛ jɛ thuk. Banɛ kɛ moc kɛ ko̱r mi lual, ko̱r mi lual. La ko̱r mi lual, ciɛ ko̱r yɛ ti tɛɛr kɛ ti. Ko̱r mi lual mi bɛc bɛc mi ci wec kap ti wi̱i̱ ti di̱t kap. Ɛ jɔk ko̱r lual ɛ latdä. Mëë dan ɛn ɛ kɛ kɔn mɔ ko̱r mi lual kɛ run. Mëë kɛ kɔn istieni diaal Makal, Jɔŋley, Bentiu. Cu kɔn wi̱i̱ diaal cu kɔn ɛ käp. Ɛn i̱ jɛn ko̱r lual ɛn ɛmɔ. Ɛn ëë cu ɣɔw wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n cu ɣɔw dual. Cu kɔn wec kɛp kɛ li̱w ɛn i̱ banɛ nyɔk käp. Banɛ nyɔk käp ɛ walɛ, ɛ walɛ banɛ nyɔk käp. Mëë ci kɔn tuɔɔk kɛ 2/13, 14, 15, 16, bɛ rɔ nyɔk a tuɔɔk. Bɛ rɔ nyɔk a tuɔɔk a walɛ. Kɛ kui̱c ɛmɔ cuanɛ diɛɛr mɛn a biɛt cuɔɔyɛ. A te wee ti kä wee na te rup rup nɔ na te kɛn taamɔ. South Sudan a walɛ. Ba la jɛ nɔn cɛ ku thuŋ lɛp kä tuny wi̱nɛ mi. Ciɛ man nhial dɛŋ nhial kɛ tɔ cɛ gɔaa. Wä bɛ lɛ tekɛ ko̱r ɛ ja̱a̱n kui̱ mi kä waw gɔaa lɔ. Ci tuny ɛ dɔ̱ ɛ waŋ kɛn ti̱c ɛ waŋ ɛ tak. Kui̱ alɛ ni̱i̱l bɛ waŋ ɛ walɛ. Bɛ waŋ kɛ tak. Banɛ jɛ waŋ. Waŋ ɛ waŋ. Waŋ ɛ waŋ. Banɛ jɛ waŋ ɛ walɛ. Waŋ ɛ waŋ. Ci ma waŋ lɔr. Waŋ mu gɔaa pa̱ny. Mëë dan ya kɔn läŋ mëë yan ɛ ŋa̱c ɛ wä bum kɔn yua kɔn läŋ. Cua kɔn läŋ ni jɛn ɛ läŋ ɛ kɔn ni bi kulɛ te mal i̱ dee kɔn. Kä ba kɔn nyɔk ɛ läŋ. Lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä ba lat. Lia̱a̱ nuɔ̱ɔ̱rä mɛ ca kɛk ɛ ba kɛk. Ba lat ɛ ba lat ɛ ba nyuɔ̱ɔ̱rä nɛ. Ba nyuɔ̱ɔ̱rä ba wä nuɔ̱ɔ̱rä ŋu mëë nakä kɛ. Nuɔ̱ɔ̱rä ti ti mëë dan ɛ nakä kɛ liɛnyɛ kɛ rɛy wec ɛ lëŋ ŋu ba nyuɔ̱ɔ̱rä nɛ ba lat. Ɣöö banɛ jɛ guic, banɛ jɛ guic. Palnɛ rɔ piny, palnɛ rɔ piny, palnɛ rɔ piny, palnɛ rɔ piny. Ɛn ya ciöödu cam a gaany Kuoth ja lät. Kiir banɛ jɛ joc. Kiir banɛ jɛ joc, Kiir nyɛl diɛŋ. Cɛ dɛm a kään ba joc ni bɛ riŋ ni cok cok. Kɛ ɣöö jɛn i̱ jɛn inɛnɛ i̱ cɛ gueeth. Kui̱ ɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n ci te ram kɛl thi̱n nɛ diaal. Ci Kuoth kɛ cak. Anyway, ko̱r thilɛ ko̱r mi biŋ lɔ̱ɔ̱ŋ ko̱r bɛ te thi̱n. Kɔ South Sudan mɛ bi ɛ ɣelu ba ko̱r thilɛ mi dɔ̱diɛn bi ɛ ɣelu. Ku kɔrɛ näk rɔ kiɛ näk kɔrɛ kɛ kɛ Kiir banɛ rɔ dhil näk kɔn diaal kɛɛl a jɛn bi wec rɔɔdɛ kulɛ luɔ̱ŋ gua̱a̱ bɛ rɔ luɔ̱ŋ thi̱n ɔ. Banɛ rɔ näk kärɔ kɛ näk kɔn rɔ kɛ jɛn Kiir kɛnɛ ja̱a̱ŋkiɛn a jɛn bi wec kulɛ tekɛ gua̱a̱th ɔ. Thilɛ mi cɔal i̱ ɣöö di kɛ ɣöö wec ɛmɔ cɛ jiääk ba kulɛ nyɔk ɔ rialikä min ji̱ di̱i̱t. Kiir tëë juey kuɔlɛ go̱o̱rä bɛ wec däk kɛ na kɛɛl, bɛ wec bar kɛ na kɛɛl ram mi li̱w mi tekɛ juey. Ma yian. Ram mɔ ram mi dee na ruac kɛ jɛ. Ram mi na ni lɛy ni cɔw kɛ tɔ̱ɔ̱cä. Ram mi dee wec ruac. Ɛn täämɛ yɛn gaat di la gaat di ɣɔr Kiir. Yɛn ɛ ɣɔr Kiir ɛn täämɛ kua tɔ̱ɔ̱cɛ nik raan ji̱thɛ kɔn ɛn täämɛ. Ɛ jɛn ci wä raarä ba ji̱ a go̱o̱r kɛ määth gua̱a̱th tɔ̱ɔ̱cä ba yi̱ wä mam piny ba yi̱ lut bi li̱w. Kɛ ɣöö yɛn yan a cuël. Ciɛ gan Nyalɛw kärɔaadɛ yɛn diaal. Ba kɔn i̱ go̱o̱rä ni gua̱a̱n tɔ̱ɔ̱c ithin ba kɔn thum ni ji̱ bi kɔn li̱w ni puɔ̱ny. Kɛ yɛn yan a ŋɔ̱ŋ ɛlɔ. Yan a ŋɔ̱ŋ. Bi gɔ̱a̱n wä ba yɛ näk. Thilɛ mi dɔ̱diɛn kuäär wä ba yɛ näk. Ram wä na kɔakä gua̱n tɛɛr. Cäŋ nakä jɛ tëë luɔt. Ram mi kɔk cie mani. Tëëkɛ luɔt. Kiir, Kiir ɛŋa jɛn? Kiir ɛŋa? Can Kiir ɛ kɔn. Lɛni kɔn a bum. A lɛni kɔn a bum. A ti gɔw ti bi ben thuun. Tëëkɛ ti gɔw ti bi ben thuun. Kuoth bɛ kɔn luäk. Ku thil mi canɛ dui̱r. Ɛn jɛ ɛnɔ. La wä ja ciarɛ, la wä ka ciarɛ. Cuanɛ ben a guɛny nɛnɛ ɣöö nɛnɛ. i̱ banɛ duɔ̱ɔ̱r kula banɛ guɛcnɛ i̱ yɔɔ banɛ kula bi guɛcnɛ ni ti ci jiääk. Cäŋ ɛ dɔ̱ŋ ni̱n ya ben bia guic la ɣöö bi yɛn a guic la nɛy ti 1000. Muc guic la yɛn a guic la mi tɔɔt dä yɛn bi yɛn kɛ ni̱n ya ben bi yɛn a guic la nɛy ti 2000, 3000. Kulɛ wä wa̱a̱ kɛ ni̱n tɔɔt ya ben bi a guic la ɣöö 2000, 3000. Ti bä nɛn gua̱a̱mɛ kä my screen ɛmɛ. Kulɛ wä wa̱a̱ ciɛn bi la̱r bi nɛn jɛ bi jɛ jɛn bi bäni bi cu bi bäni kä rɔadu bi ɛ bä ŋuɛc bi nɛn ti 3000 bä kɛ nɛn ɛ screen ɛn ɛmɛ ko̱ tëëkɛ mi a bä lan i̱ cäŋ kɛl mi bi go̱o̱r ɛ ɣöö liŋ jɛ gɔaa bi ji̱th wä lan thi̱n. A bi ji̱th wä lan thi̱n ɛ ciɛ bi go̱o̱r ɛ bi mär pa̱k ɛ ci bi bä liŋ gɔaa ta̱thi̱n. Anyway, canɛ gɔw. Kuoth ɛ thi̱n. Nuɔ̱ɔ̱ri walɛ. Kuoth ɛ thi̱n. Banɛ riɛk ɛmɔ banɛ thuk puɔ̱nydan. Riɛk ɛmɔ banɛ thuk puɔ̱nydan walɛ. Run 2015 tɔ̱ ti lɔ̱ŋ lo̱k kä cäkɛ lo̱k lo̱k mi jiɛ. Wä dee na te ko̱o̱r kɛ run dee na te kä kɛɛl kɛ run 2015 ɛn lo̱k jɛ kɛ lo̱k la lo̱k jɛ mi ca carɔ. Cua te gaat cua dap thi̱n kɛ raan la te ni run 2015. Guɛ ram mi te run 2015 in täämɛ cä ni cɛ te gaat. Te kɔn rɛy muc kelɛ kä ci kɔn ɛ thuk. Run ɛ banɛ jɛ thuk. Ji̱ ben ɛ ta̱a̱m banɛ jɛ thuk kɛ jɛ la ɣöö ci kɔn dee continue inɔnɔ. La ɣöö ɛ jɛn ta̱a̱ dan nɔ run diaal, run diaal, run diaal. Why? Malɛ Peter Kɔŋ. Can kidɛ ca lɛ ŋu. Bi ti gɔw bikɛ ben, bi ti gɔw bikɛ jɔɔc. Ɛn banɛ tekɛ mal. Bi Kuoth ɛ kɛɛl ɛ kɔn gua̱n diaal, cɛ nɛy diaal canɛ ta̱a̱ ma thuk kɛɛl di. Ɛn banɛ lɛ jek run kɛ buɔ̱m Kuɔth. Laba biakä. Laba bia, laba bia, wuni laba bia, laba bia, laba ben liɛŋɛ. Bɛ ŋɔaŋ bia mi gɔal thia̱a̱ŋ piny kɛ cäŋ kɛl.